Les sols secs et craquelés, les carcasses d'animaux qui gisent le long de sentiers et les arbres décharnés font désormais partie du paysage du parc national d'Amboseli, au sud du Kenya. Les faibles précipitations enregistrées par le ministère du Tourisme depuis fin 2020 ont causé la mort de 205 éléphants, des centaines de gnous et de zèbres et une dizaine de girafes entre février et octobre de cette année. Depuis juin, il y a une très mauvaise sécheresse parce que nous n'avons pas eu assez de pluie, qu'elle soit longue ou courte. Nous avons donc perdu beaucoup d'animaux et les éléphants sont morts en grand nombre. Celui-ci est l'un des nombreux éléphants qui est décédé à cause de la sécheresse. Au Kenya, la sécheresse, conséquence du changement climatique, a plongé dans la faim au moins 4 millions de personnes, mais aussi sa faune sauvage exceptionnelle. Tous les puits du parc d'Amboseli sont asséchés et les pâturages se transforment en poussière. Si la sécheresse continue, elle va anéantir le bétail restant. Les éléphants, tous les animaux. Vous pouvez même voir que les gnous sont émaciés et que les zèbres meurent comme le bétail. Avant la sécheresse, on pouvait voir des troupeaux d'éléphants errer dans ce quartier. On ne les voit plus maintenant. Je ne sais pas s'ils sont morts ou s'ils sont partis ailleurs. Dans ce parc naturel surplombé par le mont Kilimandjaro, près de la frontière avec la Tanzanie, les rangers du service de préservation de la nature sont appelés par des bergers lorsque ces derniers tombent sur un corps. Cet éléphant est mort depuis presque un mois. L'économie kenyane dépend entièrement, dans un grand pourcentage, du tourisme animalier. Ainsi, lorsque des visiteurs viennent dans le pays, notre principale colonne vertébrale économique est le tourisme animalier. Lorsque les chiffres des espèces sauvages se déprécient, cela devient évidemment la préoccupation de chaque Kenyan, de chaque parti de conservation et même des dirigeants. Cette année, les services de protection de la nature et le personnel des parcs tentent de limiter les conséquences de cette sécheresse. Les rangers du parc d'Amboseli apportent tous les 2 jours du foin aux animaux et un puits a été foré à 140 km au nord.